Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz din qardaşlarımız, muhterem vatandaşlarımız! Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi tarafından teşkil etilgen bu Ramazan kündeligi programmasına hoş keldiñiz. Ramazan ayıñız hayırlı mubarek olsun. Tutqan orazalarıñıznı Allah qabul eylesin. Bugün de mına közüni aç-qapat künler keçe, Ramazanda doquzıncı kününe mına ulaştıq. Allağa çoq şükürler olsun. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ ayttığı kibi, insan üç şeyniñ qıymetini bilmez, sağ olğanda, sağlığında, Sağ olğanda sağlığını, vaqtı olğanda vaqtınıñ qıymetini bilmez, em de bugünki mevzumız bizim İslâmda musafirperverliktir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem aytqandır, Allaha ve ahiret kününe iman etken kimse musafirlikke ikram etsin. Degendir. Allaha ve ahiret kününe iman etken kimse musafirniñ caizesini bersin, degendir. Sahabeler de sorağandır, Musafirniñ caizesi nedir, ya Rasulallah? dep sorağanda, Onı bir kün ve bir gece ağırlamaqtır. Musafirlik üç kündür, degen Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, ondan fazlası sadaqadır. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem musafirge çoq Allahu Teala başta bir Peyğamberimiz Peyğamberimiz de musafirge çoq büyük bir böyle bir qıymet keskendir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem pek musafirperver edi. İç bir künü olmaz edi ki, evi musafirsiz qalsın. Er daim yanında olğan Talebeleri, Ashab-ı Suffa, daim onıñ evinde musafir ediler. Peyğamberimiz Muhammed, salâllahu aleyhi ve sellem, olarnı evlerine davet ete edi, eñ güzel ve hoş, güzel bir şekilde olarnen sohbet ete edi ve ikramda buluna edi. Bir keresinde Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına böyle bir bitken, boldurğan bir alda bir Ashab-ı Suffadan bir dostu, sahabe kele ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge men açım, bitkinim, meni aşatacaq, meni toyuracaq bir kimse tapılırmı? dep Peyğamberimizge özüniñ alını arz ete. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de Ev hanımına bir elçi yollay, Evde bir şeyler barmı, ikram etmek içün, dey. Olardan da cevap kele, Ya Resulallah, dey, bizim evimizde sudan başqa bir şey yoqtır, dey. O bir hanımlarına yollay, aynı şekilde o bir hanımlarından da böyle bir cevap kele. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu sefer sahabelerine, dostlarına böyle muracaatta buluna, Ya sahabelerim, evinizde Musafir ağırlap olacaq bir adam barmı sizlerniñ içiñizden? dey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı böyle bir sualinden soñ sahabelerden birisi, Ya Resulâllah, men alırım yanıma musafir olaraq, dey. Ondan soñ evine alıp bara. Ev hanımına da, Hanım, bizim evde aşaycaq bir şeyler barmı? degende hanımı da, Ev, evlâtlarımıza, balalarımızğa berecekten ğayrı başqa bir bir şeyimiz yoqtır, dey hanımı da. Peyğamberimiz o o vaqıtta da sahabe apayına ayta, Sen bir şey etip balalarnı oyala da, olarnı güzelce yuqlat, ondan soñ sofrağa oturğanımızda, sanki qandilge bir şey oldı dep, çıraqnı söndürüber, Biz de böyle bir ne yapayıq, böyle bir onıñ yanını raatsız etmemek içün çıraq sönmüş kibi elimizni uzatayıq sofrağa, sanki aşağan kibi yapayıq da, o musafirimizni qursağını toydurayıq, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ondan soñ Öyle de yapalar, balaçıqlarnı uyuqlatalar ve sofrağa beraberlikte oturalar. Hanımı da sanki qandil sönmüş kibi yapa ve qaranlıqta ellerini sanki sofrağa uzatqan kibi yapalar. Özleri de o sofradan iç bir şey almayıp, musafirniñ qursağını bu şekilde, onıñ canını sıqmadan toyduralar. Ertesi künü Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yanına çıqıp kelgende, o sahabe, Peyğamberimiz ona müjde ete, Ya, dey, dostum, dey, seniñ bu yaptığını Allahu Teala Quran-ı Kerimde, sizlerniñ bu yaptığıñızı Quran-ı Kerimde maqtadı, dey. Allah sizlerge cennetni vaad etsin, dep, onıñ içün dua ete Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ondan ğayrı, Peyğamberimizniñ dostları, sahabeleri, biz bilemiz ki, Mekkeden Medinege hicret etkende, Medineli musulmanlar ensar, muhacir qardaşlarını eñ güzel bir şekilde qarşılap alğanlar. Hatta bir-birleriniñ arasında musafir etmek içün qura, yani jrebiy çekmek zorunda qalğanlar. Ve er nesi olsa, evini bir odası olsa, odasınen paylaşqandır. Aqşam bir parça aşı, ötmeçigi olsa, onen paylaşqandır. Er şeynen elinden qadarı kelgenini paylaşqandır ensar, muhacir qardaşlarınen. Bu dinde em İslâm qardaşlığı, em musafirlikni, musafirperverlikni ögretken bir derslerden birisidir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem çoğu zaman, er vaqıt musafirsiz bir vaqıt sofrağa oturmay edi. Musafir kelse, onıñ özüniñ yaslandığı bir yastığı bar edi, yastığını çıqarıp onıñ beline qoya edi ve musafir sofradan turmadan özü de iç bir vaqıt turmaz edi. Musafirni küler yüznen qarşılamaq pek çoq büyük müimdir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aytqandır, Yarım hurmanen bile olsa, özüni cehennem ateşinden qurtar. O da olmasa, tebessüm et degendir. Tebessüm, bu, küler yüzlü olmaqtır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem daima küler yüzlü edi. Onıñ yüzüne baqqan birinci kişi İslâmı böyle bir yürekten, onıñ yüzüne ancaq baqaraq İslâmı qabul etkenler olmuştır. Eger böyle bir İslâmı bir insan şekline soqacaq olsaq, mümkün aytmağa ki, musafirperverlik İslâmnıñ bir qıyafetidir. Çünki musafirperverlik dinimizde pek büyük yerni alğandır. Dillerge destan olğandır, hatta bütün dünya boyunca. Hatta bizim mına qırımtatar milletimizniñ musafirlikperverligi aqqında Puşkin, bizim ünlü, işte, Rusiyanıñ ünlü şairi Puşkin de bile şiirlerinde qırımtatarlarnıñ musafirperverligi aqqında keçe onıñ şiirlerinde. Bizim adetlerimizge eger kelsek, bizim milletimiz, biz bilemiz, qartanalarımızdan, bitalarımızdan ne qadar musafirlikke böyle bir önem kösterip yaşağanlarını, olardan bir misal ketirsek, bizim bitalar añlata edi. Qırımtatarnıñ evinde daima bir qıyma çekilgen ola edi. Musafir, aniden bir musafir kelip qalsa, tez vaqıtta çüberek pişirip sofralarğa qoyula edi. Ondan da ğayrı, mına, analarımız bilemiz, bitalarımız şorbağa bir et parçası ya da bir şeyler qoyğanda, Mıtlaqa nedir, a, evime belki bir musafir kele dep, fazladan bir-eki parça daa qoşa ediler. Bu da bir güzel bir musafirperverliginiñ İslâmdan çıqqan bir adetidir. Bütün bu güzellikler, bu incelikler, elbette ki, Quran-ı Kerim ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve sellem, sünnetinden kelip çıqqan adetlerdendir. Ve bizim milletimiz bunı eñ eñ güzel bir şekilde yaşamaqta. Allah böyle bir devamını nasip etsin, inşallah. Ondan soñ kene musafirperverlik degenimizde aqlımızğa Allah'ın Halili degen İbrahim aleyhisselam peyğamberimiz, ulul azm olğan bir peyğamber aqlımızğa kele. İbrahim aleyhisselam'ın misafirperverligi tillerge destandır. Asıl bütün misafirperverlik onıñ hayatından ögrenilmektedir. İbrahim aleyhisselam Sofrağa iç bir vaqıt oturmaz edi, musafir olmadan soqaqqa çıqıp, adam ketirip, soñ otura edi, raat ola edi ve o şekilde ancaq aşay edi. Sofrada başqa bir musafir olmadan iç bir vaqıt sofrağa oturmaz edi. Bir künde Quran-ı Kerimde onıñ musafirperverligi aqqında ayetler keçe. Bir keresinde İbrahim aleyhisselâmğa eki melek insan şeklinde kele, musafir olaraq. Ve İbrahim aleyhisselâm olarnı güler yüznen, tatlı söznen evlerine qarşılap ala ve olarğa bildirmeden, olarnı törge oturta ve bildirmeden yavaşça evinden çıqıp, eñ güzel bir buzavnı soyıp, güzel bir şekilde apayınen beraberlikte et qızartıp olarnı ögüne qoya. Bu ayetlerden bizge çoq bir şey ögretken bir ayetlerdir. Biz çoq şey ögrenip alamız. İbrahim aleyhisselâmnıñ nasıl bir şekilde o musafirlarnı qarşılağanını, nasıl bir ürmet kösterip törüge qoyğanını ve olarğa eñ güzel, mümkün aytmağa, et degenimizde, sofranıñ qıralı deymiz, olar etni eñ güzel bir şekilde olarnıñ yanına qoyğanını, aşlarnı, bizzat öz qolunen hızmet etkenini, musafirlerge böyle bir güzel bir davranğanını onıñ böyle bir hayatından ögrenemiz. İbrahim, hatta bizim mına qırımtatarlarnıñ dualarında, sofra dualarında biz mıtlaqa nedir, İbrahim aleyhisselâmnıñ bereketini añıp keçemiz ve bir-birimizge daima sofralarımızda İbrahim aleyhisselâmnıñ bereketi ve bolluğı olsun dep cümlemiz bir-birimizge dua etemiz. Musafirperverlik hususında ev saibiniñ bazı bir közetmesi kerek olğan neleri bardır, hususları bardır. Bularnı bir maddeler alında sizlerge aqtarmağa ister edim. Başta bir musafirni evine davet etkende böyle bir tüşünce olmaması kerek. Musafir kelir de, rızqım azalır degen bir şey, bu şeydan, şeytandan kelgen bizge bir fısıltıdır. Çünki Quran-ı Kerimde keçe, şeytan hayırğa işletmemekni tavsiye ete insanlarğa. Sizler faqır olursıñız ya da birisiñiz eksilir dep insannı saranlıqqa itey şeytan. Allah ise hayırğa işletmekni insanğa telkin ayta ve bunda onıñ içün bir mağfiret ve lütuf ve bolluq olduğını Allahu Teala vaad ete Baqara suresiniñ 268-nci ayetinde. Onıñ içün bir insan evine Musafir maña bir zahmet olur ya da menim rızqım azalır dep iç bir şekilde qorqmaması kerektir. İblis, şeytannıñ babası, eñ özüniñ böyle yaramaz yardımcılarını, İblis bir tek özü degil, onıñ ondan ğayrı başqa bir yardımcıları da bar, eñ yaramaz yardımcılarını mallarını hayırğa sarf etkenlerge yollar, olarnı böyle bir yoldan urmaq içün. Mümin kişi ise bularğa iç bir şekilde aldırmamaq kerektir. Hadis-i şerifte müminniñ böyle bir güzelligini, müminniñ nasıl olması kerekligini bir hadis-i şerif añlata. Müminlerin imanca eñ olğunı, yani eñ üstüni olğanı, ahlâqça yüksek olğanıdır, degendir Peyğamberimiz. Yani davranışı, ahlâqı güzel olğandır. Er kes bunıñ yanına raatça kirer, Müminniñ yanına raatça kirer, kelgeni, kitkeni çoq olur. Başqalarınen o bir bağ qurar, güzel bağlar qurar, yani ülfet yapar. Em de onen de ülfet etilir. Adamlar onıñ evine barmağa isterler ve o da olar, başqalarınıñ evine barar. Onıñ içün qapılar açıq olur, dep hadiste keçe. Ülfet Etip olamağanda hayır yoqtır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Yani, böyle keçimsiz olğan insanda hayır yoqtır, dey. Allah qorçalasın böyle bir insanlar olmaqtan. Musafirge aşatmaq, bu insan, bir insan üstündeki bir borcudır. Demin hadiste aytqanımız kibi, bir Bu musulmannıñ bir caizesidir. Caizesi demek, onıñ boyun borcudır. Mıtlaqa bir kün, bir gece, dep keçe Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, onı eñ güzel bir şekilde ağırlamaq kerek. Üç kün qalması ise musafirperverliginiñ adabındandır. Birinci kün eñ güzel sofralar qoyulır. Üç kün içinde de insan, ev halqınıñ aşağanları öglerine qoyulır. Üç künden fazla qalacaq olsa da musafir, Bu artıq ev halqı içün bir sadaqadır. Sadaqadır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem kene bir hadisinde aytqan, Sadaqa bermek malnı azaltmaz, degen. Saranlıq pek yaman bir haslettir. Saran olğan insanlarnı Allah sevmez. Hadis-i şerifte aytıla, Zekâtını bergen, musafirni güzel qarşılağan, Qıyıncılıqta olğanlarğa da yardım etken saran sayılmaz, dey. Demek ki, zekâtını bergen, musafirlarnı güzel bir şekilde qarşılağan ve qıyıncılıqta olğanlarğa yardım etken. saran sayılmaz. Musafir, ekinci maddede, musafir ancaq ve mıtlaq bereket ketirir. Hadis-i şerifte keçe, Musafir rızqınen kelir, ev halqınıñ günahınıñ affına sebep sebep olur. Musafir olğan evde melekler o musafir saibiniñ, bu ev saibiniñ içün er daim em duada bulunalar, em de oña er daim böyle bir güzel bir duada bulunalar ve olarğa, olar içün istiğfar eter. Musafir bereket ketirir dedik. Allah Taalânıñ bir hediyesi olğan musafirğa ikram etmek kerektir. Hadis-i şerifte buyurıla, Allaha ve qıyamet kününe inanğan kişi musafirına ikram eylesin, dey. İkramlarında eñ büyügi, hatta tacı degenimizde bu küler yüzlü olmaqtır, dey. Koronası, yani tacı, küler yüzlü olmaq, ondan ğayrı güzel laflar, güzel sözler aytmaq musafirine qarşı. Musafirni ikram etmek çoq sevaplıdır. Musafirni bir nimet, bir ğanimet bilmek kerektir. Er vaqıt musafir kelmesini bir musulman arzu etmek kerektir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Musafir istemegende hayır yoqtur degen. Allah qorçalasın böyle bir zümrege kirmekni. Allah cümlemizge daima evlerimizde musafir bolluğı nasip etsin. Musafir kelmese, Bir mümin kişi içinden tüşünmesi kerek, Ne içün evime musafir kelmey eken? Musafir kelmegen evde, Peyğamberimiz aytqan, melekler kirmez. Musafirlernen aşalğan aştan sorğu-sual etilmez, degen Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Musafirniñ sofra, musafir sofrasına qoyulğan iç bir şey israf sayılmaz. Ondan da ğayrı, nedir, musafir qarşılaycam dep, böyle bir qıyıncılıqqa kirmek de doğru bir şey degildir. Allahu Teala böyle musafir qarşılaycam dep qıyıncılıqqa kirmeñiz, özüñizni sıqmañız dey. Olğandan sofralarını donatıñız degendir. Hazreti Ali Peyğamberimizniñ böyle bir yaqınlarından, Peyğamberimizniñ sahabelerinden birisi, Hazreti Ali radiyallahu anh aytqandır, birisi onı musafir olaraq evine teklif etken, o da aytqan, ancaq üç şartnen men seniñ eviñde musafir olurım degen, eger, dey, Bir şey almaq içün bazarğa ketmezsen, dey, evindekinden qızğanmazsan, dey, ve üçünci de, evlâtlarıñ da aç qalmazsa, men ancaq seniñ evinde musafir olurım, dep, böyle bir şart qoyğan musafir. Bu musafirniñ edeblerinden birisidir. Onıñ içün evimde bir şey yoq, dep, böyle bir sıqıntığa kirecek allarda, allardan Peyğamberimiz aytqan, raatsız Olmamaq kerek. Musafirni üzgen Allahu Taalânı üzer dep hadis-i şerifte keçe. Musafirni qarşılağanda iç bir menfaat qarşılıq olaraq qarşılamaq kerektir. Çünki musafirlarnı qarşılağanda ancaq nedir? Allah rizası içün hızmet ve ikram etmek kerektir. Bir keresinde İbrahim aleyhisselâmnıñ hayatına kene böyle bir köz taşlasaq, İbrahim aleyhisselâmğa bir kün bir mecüsiy adam, yani ateşperest bir adam evine kele. İbrahim aleyhisselâm da, Eger sen diniñni deñiştirseñ, men saña güzel bir sofralar qurarım, men sen saña ikramda olurım, dey. Musafir, bu işte mecüsiy de bunıñ sözlerine darılıp kete. Ondan soñ İbrahim aleyhisselâm İbrahim aleyhisselâmna Allah tarafından böyle bir uyaruv kele, Ya İbrahim, dey, sen ne yaptıñ, dey, men, dey, o adam meni tanımadığı alda 70 yıldır men onıñ rızqını berem, dey, sen ise bir ikram qarşılığında onı dinini deñiştirmege talep ettiñ, dey. Ondan soñ İbrahim aleyhisselâm hatasını añlay, pek pişman ola, çapa bara mecusiyniñ yanına. Ve ondan afu diley, Ya, kel, dostum, dey, kel menim evine musafir ol, dey. Mecusiy de şaşırıp qala bu ateş yañıçıqtan sen böyle ayttıñ, endi ne oldı seniñ bu alıña, dey, ne deñişti, dey, arada, dey. Ondan soñ İbrahim aleyhisselâm olğanı bitkenini añlata. Bundan soñ Mecusiy de ayta, Demek ki, Allah maña qarşılıqsız nimet o qadar bere, o vaqıtta sen maña İslâmiyetni añlat, ögret, men müslüman olayım, dey o Mecusiy. İbrahim aleyhisselâm da oña kerekli şeylerni añlata. Ondan soñ Mecusiy kelime-i şehadet ketirip, müslüman ola. Böyle işte, güzel bir dersler bardır peyğamberler hayatından. Onıñ içün musafir ikram etkende iç bir vaqıt onıñ menfaatını tüşünmeden ikram etmek kerektir. Musafirden hizmet beklememek kerektir. Peyğamberimiz aytqandır, Musafirden hizmet beklemek aqlın noqsanlığına alâmetidir degen. Diniy inanışı, siyasiy körüşi farqlı olsa da musafirniñ canını sıqacaq iç bir söz söylememek kerektir. Musafirge hızmet etmek büyük sevaptır. Hazreti Ömer radiyallahu anh evinde hızmetçileri olduğu alda öz ayağına turıp musafirlerine hizmet etkendir. Ve bunı bu nesini sorağanda, Ya Ömer, sen hızmetçiler bar, otur, oturıñız yeriñizde, keregi yoq, degende, Hazreti Ömer de, İçinde musafir olğan evde melekler ayaqta turarlar, dey. Melekler ayaqta turğanda men nasıl oturarım, men bundan haya eterim, dep Hazreti Ömer bu sözlerini ayta. Ondan soñ musafir rızqınen kelir. Mıtlaqa nedir, atalarımız aytqandır, musafir on, on qısmetnen kelir, birisini alıp keter, doquzını da ev saibine qaldırır. Musafir mıtlaqa rızqınen kelir, musafir kelgen evde mıtlaqa melekler olur ve o yerde bereket tolu olur. Ondan soñ musafir olğan müddetçe melekler ev sahibi içün de çoq-çoq-çoq tövbe-istiğfarda bulunalar. Evde olğan şeylerni bolca ikram etmek bir insannıñ insannıñ üstündeki bir vazifelerinden birisidir. Ve musafirperverlikte de aşırılığa da böyle bir ketmemek söz nesidir. Teklif eteceksiñ aşnı, amma sünnetke köre üç kereden fazla teklif de güzel sayılmaz. Hatta onı aşamaqta zorlamaq bile doğru bir şey degildir. Üçten fazla teklif etmemek kerektir. Ondan soñ Musafirge eñ güzel sofralar qoyğanda, böyle er şeyni diqqatke alıp qoymaq kerektir. Eñ güzeli sofra donatqanda em tatlılarnı, em ana yemekni, episini bir kereden qoymaq daa güzeldir. Çünki insan türlü olur, kim tatlı sever, kim tuzlu sever, kim bunı başta aşar, kim onı soñunda aşar. Onıñ içün er taraflama Musafire böyle bir uymamız içün onı er er çeşit böyle bir nimetlernen sofralarnı donatmaq daa güzeldir. Ondan soñ Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem musafirge suv suv içirmekni pek böyle fazilet dep buyurğandır. Musafirge Serin suv içiriñiz. Allah Taalâ, eger serin suv içirseñiz, serin suv degen şükrü kerektirgen bir şeydir degen. Hatta nedir, günahı çoq olğan bir söz bardır, insanlarğa suv içirsin degendir. Ondan soñ musafirnen güzel bir hoş sohbetler yapmaq güzeldir. Onıñ üzüci, onıñ canını sıqıcı bir şeyler aytmaq doğru bir şey degildir. Musafir musafir ağırlağandan soñ, artıq qaytqanda evlerine dua etmek güzeldir, adaplardandır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aytqan da, Misafirini yedi adım evden tışarı ozğarmaq, cehennem qapılarını qapamasına sebep olur, sekiz adım ise ozğarmaq, cennet qapılarınıñ açılmasına bir sebep olurdır. Ve misafir oğurlağanda aytmaq kerek böyle güzel sözler, Biz çoq kelgeniñizden memnun olduq, evimizge daa buyurıñız, dep böyle bir güzel laflarnen köñlüni almağa tırışmaq kerek. Misafir da aynı şekilde ev saibine duada olsa, bunıñ bir güzel tarafıdır. Çünki hadis-i şerifte keçe, üç duanıñ mıtlaq maqbul olduğını, Mazlümın duası, yani zulüm altında olğannıñ duası, ekinci, mısafırıñ duası ve babanıñ balasına yapqan duasıdır. Üç duanıñ mıtlaqa qabul olacağına işaret etkendir. İçinden de mısafırıñ duası degendir. Mısafır. Duasını er daim böyle bir almağa tırışqan musulmanlardan olmağa cümlemizge Allah nasip etsin. Ve daima böyle bir musafir bolluqları nasip etsin inşallah cümlemizge. Şimdi endi bu Ramazan ayındamız, elhamdülillah, bu mubarek Ramazan ayında bu güzel tarafımıznı Daa böyle bir hoş şekilde, daa güzel bir şekilde köstermege bir bizge bir Ramazan ayı böyle bir bir fırsat bere. Çünki bu aylarda iftarlar, iftarlar bardır. Çoq böyle bir Ramazan ayı ayınıñ bizde musulmanlar arasındaki bu bağnı daa böyle bir küçlenmesi içün, din qardaşlığını böyle bir tekmilleşmesi içün ve aqrabalar arasında, eger, meselâ, belki de aralarda darğınlar olğan, böyle bir küslüklerni barıştırma ayıdır Ramazan ayı. Ve bu, bunı böyle bir güzel bir sebep olaraq da bir iftar sofralarımız bardır. İftar sofralarımızda bilemiz ki, oruçlı olğan adamlarnı, orazalı olğan adamlarnı toydurmaq çoq büyük sevaplıdır. Peyğamberimiz buna çoq böyle bir teşvik etkendir ve em de bu bizge misafirperverligimizni eñ güzel bir şekilde köstermemiz, Allah'ın rızasını bu taraftan qazanmamız içün böyle bir büyük bir fırsattır. Onıñ içün bu güzel bu Ramazan mevsimimizni bir qıymetini bilip, qıymetini berip yaşamaq cümlemizge Allah nasip eylesin. Allah cümlemizge bu Ramazan ayında sağlıq-selâmetlik bersin, evlerimizde Halil-i İbrahim sofralarını nasip eylesin inşallah. Allah cümlemizge sağlıq-selâmetlik bersin. Sağ oluñız. Esselâmu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuhu.